bok ar un ske agus vi se kai gur o chloie cloch vi se legan snel de kins a for sein nivóg seo an agus og se seach din seacha agus kibia nur ho samach as sidum as a chloie gur vi kinál feo hon gwychan in lásin gus der se gur imi an hui Right. a hug se fadle se teacha agus vi ihe in sin vi gála móra gus hug se más a teacha agus for se tímwi gus stop an gála gus hóri se amach ar a warige agus hiúna fum an warige ach bu hín sagart vi hier a nachlemme na sé a ródú as an couple of kid bliana so we se foi agus for samach in land agus just a gur págan í viento ve gatar mar sin agus for se jim a nívóg so se leis agus cha samach sa warige gus just no se cha an warige gur imin in farige vi mar polporta so vi tam roiile kan se agus ce nívóg an bhfuil sin cos le brídeog so bheit sé mar tá sam hí so jaasna sé géirí nívóg a gunn si ar a gorach ó se sin ar a gorach ach behain cinál achtar bhí si de ine scéh in stóra nívóg ní an just sé nívóg gur bin an modál Baba go chin se agus me sin deantaí abramis trasach go díon ní a samas fao sin ní réir me go tamína ach bhí sé cin san na scéal sin faoi a sin go gunneoh fan abramuid de bach gála móra eintó go lácharte an ghuí nó thug si amachcha caigur le cén tan má lís tú a bhríist na monastery bhí an ó se máisteir chinint se gus ba le na monks cé an na mánaí se binnig go rófa sinna agus in sin an bratrígin sin ábharáis céim mar tan ní sin a go níos is le go churbí a chéim fáin an cén táhar chuirte amach bratríide agus cén lá chur amacha well cha amach iníthe rih lábhríide iníthe rubbe na san níle ní an há abramuid aniu lábrígin chaite bheith ihe iníthe ruhan dóhéag Rufadóir iníthe rubbe gus chaochar a steach ceart se abramuid goran gus go séintach le hí gomórhór pean an de chláigen pean an de chláigen gus a fás gohart a de chláigen bin op van pean dus wie gar er ma an bogen sin dus vi si go dan le peante wie migraine ke wie tam get er migraine dus ook mé er se breinte en agus leise sé agus nibnechas a fáigen ó me se gósa a héir cinile ní van dí nó cin begin de chláigen peantan de chláigen so bheit nás ní deab le héad am an nasúle mí cheartta go ní sam fu sin is ach in tam sin well nu werd ting an on Chris dat is goed le fel dat is goed dus ga je het in die rubbish in gemaakt in die
chud am an brat cha an fel agad agus rubid dóíag má hynny grosir chwaith a tíw mwy'n teach Trump yn chi a rubid ag deras agus chini tíw stich ar a gud glóna agus jarad goig ar a gud glóna foscail gén deras agus ligisteach bríd agus jarad chini a jagort sé baha tríúar agus go just an sin le sé fé agus dhéanana Chris agus bunan ting ra suasa tas a good na fá sin factas a goní le hé lóchra dúir se sínam hí sa go máire Russias lóchra ní hé gin daoine sin an táhar mar tá chuna gom tá méidircht gom seánna lasna gin sin an fáid a bhar go faoi Bellaná Bellaná de mát de fórt de Russias Tá seo a mar bhí sé idir sé tar sé scrífa go mí cheart go na chósa í de se gána iascid ach so tá mai taftúna sin bran ní sé tógáil de picú a choir beic sé tógáil picú bimsa ach so tá chéanna sin me te crochtaí mar sin chéanna te chrochá churá suasa cean picú banna sin nach chuir mála suasa ar táne gus ágáil an sin gus nu sin le hí bliana sin I héad vilena hógi sin agus má hasnes chaitse was ar a lotta bes tá goleúir go catí was an lotta ní chaitse a máiad chuine tí agus a ráid gé an chlofa áid ban slofa ní an gorá ní rá a tá som má an bóhan seúnis bhí ban de couple of bliana hen I mar cantla agus chuirtí ábhar le hí lábríide chuirtí náin pín gain tú mu cin deras le hí na si go chuneal súil ní bhí me sin agus hn si chuma na bhí me go seach go sennig méiad fáí war frin le tíú agus bhí bláha mai an mogach an sean ating sin in Windbush that's a good gus fe te fáí gus bunne le hí na siúga chuneal súil na cinál good le hí an cin tean béle chu íglan cumnúnis ach anyways sin an dúirtí gur bin an táhar a chuirsí tíim mé cin terasíad agus tu a dú me le chinnar jaach me dú me sin is dú héad me suginné chuir tí sios ar gaithí ré am strainséirí teachtasteach measta